Bueno, explícaseme ben. Dicían que as segundas partes nunca foron boas, non? Pero mira, esta parte, xa te digo, esta parte vai ser boísima. Vai ser boísima, porque ten disto. Ten disto, buah, ten disto e ten disto, eh. Isto, Tamén ten disto. Disto, e ten disto. Ah, que non esquezas que tamén temos disto. Pero Roberto, como fas diante do público, non? Que hai rapaces e rapazas pequenos. Como podes aquí, que un centro público podes a facer isto? Agora fíxenchelo ti. Ah, que si non. Ai, perdoade, esto non o fagades na casa, nin no colexio, nin no escenario, nin cerca de Roberto. Vale, cálmome. Deixamos que pase a segunda parte e tal, sí. Xurgade vos. Sí. Música, maestro! Constantes decepciones y di que todo se tuerce cuando te haces ilusiones. Si os preguntan por mí, decidles que ser no oculto, que no traten de buscarme, que ni yo misma me encuentro. Decidles que traté de levantarme mil veces, pero que mis caídas han marcado hasta mis sienes. Odio la monotonía, misma rutina de siempre. Sé que finges estar bien, en el fondo sé que mientes, intentes engañarme tus palabras depresivas con las que intentas evadirte de pensamientos suicidas. Mis ojos se tornan gris, mi sonrisa no se alumbra, grito acre no pulmón, pero ¿por qué nadie me escucha? Estoy aquí. Todavía existo, no reaccionas a estímulos, sabes lo que he sufrido. Cada lágrima que suelto es una tempestad, con cada golpe provoco un diluvio universal. He fracasado por mostrar lo escondido, yo también ya me fácil algo que no he conseguido. Stay up all night, can't stop wondering why it's not okay, it's not alright. La banda que me atrapa como el imán al metal, si al levantarme ya fracaso, aquí me quedo, ¿qué más da? Entonces ocurre. ¿Qué es esto? Algo me pasa, esto no ha acabado, no termina. Por Cristo número de plato, ya podemos cantar. ¡Aleluya! With a fade was.